Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai. Puilano hambai, good evening, good morning to my news media friends. Tini chwngno 48 Koromsara Bidhan Sabha Upojati Songrokkhito Asonni je Longtrai VC Village Council ni bising Mahendra Kumar Parago ino tini joining kaisa onusthan sobha. O sobha ba tini CPM, bishes khe Bamfront hingkhe BJP yakkarwi Kenjagrai Tripura ni netritwe no 18 family, 18 poribar, 40 voter, 40 voter, tini Tipra Motha ni bana romoi Bubagra ni je agami din ni je choba ni je thinang ni je permanent solution, sangbidhanik odhikar, constitutional right no fight khaina bagwi tini Tipra Motha ni bana rophai bo jogdan sibir khatai. Nwng khe tamni bagwi tini CPM tong ni yakarwi Tipra Motha ni bana rom phaimani? Ang khe oro je phaimani phaikha, tai kili hinwi oro phaikha. Bwskangni uansukmung rok le tam tongnai Tipra Motha join rimani pore? Mung uansukmung, ang to ta uansukmani, o Tipra Motha phaikha bono uansuk phaimani, oro tongya hinwi. Nini bumung? Sarok Santi. Bo para mo? Maina Kumar Para. Tini bwswk voter rok phai join ri phai? Oi, bo sakable 40 jona. Nwng CPM o tongmani tamni bagwi tini Tipra Motha ni bana romwi Tipra Motha o yapri ri phaimani kwlai? Ang chini Bubagra no hamjagwi CPM yakarwi Tipra Motha o phaikha. Bwswk voter phaikha tini? 40 ta voter. 17 family. 10 number. Bo para mo? Maina Kumar Para. Nwng CPM tongphuru bo podo tongo? Ang kunu poro kwrwi, babu tongo, babu khai o group leader o tongo.